Zopa bung som ni palina engkim ti theyan enga nge huna ruat lo ama hretu ten enga nge ani te an mu lo rison ching te an oma ran rual an man luya an vula panei lo sabeng tung an bo saka mi thai bong pa da khamatan an lak saka tla chamte kong an bo tira leya re theite an birua ngai te thalera ram sabeng tung te angin taimataka ei tur zongin an na an wathoka an fate tang thalerin cho atuma an cho tur ramata an ata miswal greb huan mai thel an vai silfen lovin zan khoin an muwa khowata in khuna an nei lo tlanga ro puin anan huwa phentur nei lovin lungpui an bela panei lo nuti nelai po thak sak ching te an oma retheite nena ta da khama an la a silfen lovin saruakin an wakwaya ril tram chungin bu phalte an puwa riak an siama chungmi te hung chunga chuan wain sorna an chila tui hal chungin khopui bittaka mi te an ruma mi hliam ril ru chu a au chuaka pathian la in thil dik lo chu a bengkhon heklo eng la ka helte an oma akong tela an hrelowa akong taka po anom lo varchiana tul thattu chu a thowa retheile tla chamte a thata zana chon ruk ru ang mai ani uirepa mitin thim mul la thira tuma mi mulovang ti in mai khuna in mai atuama thima inte an lai popa chuna anin khar khunga eng reng an hrelo an za atan jing chu thina dai hlim ang ania thina dai hlim ti bai om chu an nela tui chunga chuan chaktaka len an nia leya hian an chan vo chu an chedong ani grep huan kong lam a hoi love khorole lumin vur tu yetirala se olin thil ti sualte chulina theingila changpa tin tui takina eya hriat ring ani to lovanga sualna chu thing angina tliakang ching faring lo chu a eya meithai thil tha ati saklo pathian chu na chakna in thil ti theite nun chu ati seya daman be selo nu po in an tho chuaka hlimna asiam saka ta chuan an chola an konga chuan amitte afuringa choisanan nia relo te an rala midang angin an voya an chuaya bu vuyangin a chumin anom ta a tuna chuti ni su sela tunge do mi ti theyanga ka tongkha engma lova sei theya